Yam ifrax igganen deg ttjur, yani tṣunu Ṛebbi din, ula di-kwen yers-awen axẓur, ad ken-yerr d iseɛdiyen. Yam ifrax igganen deg ttjur, yani tṣunu Ṛebbi din, ula di-kwen yers-awen axẓur, ad ken-yerr d iseɛdiyen. Ay arrac imeẓyanen d lweqt-nni, refdet s wul-nwen ɣer igenni. Laslama-nwen ay arrac, tɛeqlem ɛni ɣef wacu ara ken-ḥkuɣ iḍ-agi? Anɛam, d snat tiḥkayin ɣef ifrax. Yam ifrax mi d-ukin ṣṣbeḥ, tekkret ɣef Ṛebbi n dayem, cekkret tesbdut ccɣel s unṣaḥ, yid-wen Ṛebbi ad iqqim. Yam ifrax mi d-ukin ṣṣbeḥ, tekkret ɣef Ṛebbi n dayem, cekkret tesbdut ccɣel s unṣaḥ, yid-wen Ṛebbi ad iqqim. Ay arrac imeẓyanen d lweqt-nni, ḥemdet win iḥekmen deg igenni. Ay arrac imeẓyanen. Wissen ma llan ifrax-nni yettusemman d igerfiwen di lǧiha-nwen? D iberkanen am lfeḥm, yak? Imken ttilin diɣen itbiren f uqermud n uxxam-nwen. Cebḥen ifrax-nni, mačči am igerfiwen. Ad awen-ḥkuɣ ɣef yiwen ugerfiw yebɣan ad iban d acebḥan am itbir. Ihi, qqaren iruḥ ɣer yiwen uxeyyaḍ, isxiḍin llebsa, lmeɛna di tamacahut-agi d llebsa ifrax, isuter-as kra ukebbuḍ ittemcabin ɣer wayen ttlusun itbiren, iwakken ara icbeḥ akken cebḥen nutni. Di kra n wussan, axeyyaḍ isenɛa-yas ayen i yessuter ugerfiw. Mi d-yeffeɣ syen, ur d-iban ara merra rric-is uberkan, ḥesben wid i s-d-izzin d itbir i yella. Lxatima, agerfiw-nni yeḥseb iman-is d numiru waḥed. Yerna iqḍeɛ deg wul-is ad yerbeḥ kra iman-is s lxedɛa swayes i yexdeɛ lǧiran-is. Yiwen ṣṣbeḥ, akken yettferriǧ seg yiwsawen deg ṭṭejra, iẓra yiwet temɣart yeqqimen seddaw ṭṭejra-nni, tettqewwit itbiren s lxubz seg yiwen uḍebsi ay teddem deg ufus-is. Lḥemdullah, i d-ixemmem ugerfiw-nni. Ula d nekk tura zemreɣ ad ččeɣ lḥeqq-iw. Anwa ara iɛeqlen belli ur lliɣ ara d itbir am nutni? Dɣa iṣubb-d gar itbiren nniḍen, ibda ad yečč yid-sen. S leɛqel, ikker-d yiwen deg-sen, isquqer ugerfiw-nni, iɛqel-it mačči d itbir s tikli-ines. Wissen ma tɛeqlem ila lxilaf gar tikli n yitbiren d tin ugerfiw. Wagi mačči nneɣ, i d-inṭeq itbir i watmaten-is, d aberkan, wagi seddaw rric-is ufella. Iyyaw ad t-nestaxer syagi. Dɣa kkren akk, neqben ugerfiw-nni meskin, ilsan akebbuḍ deg yitbir armi d-yeldi uqelmum-is iɛeggeḍ s lǧehd. Ah, i d-nnan itbiren-nni jmiɛa, tikli ufrux-agi temxallef d tikli-nneɣ, yerna taɣuct-is mačči kifkif. Ziɣ mačči d itbir. Neqben-t, neqben-t armi d-yeɣli seg uɛrur-is akebbuḍ-nni acebḥan n rric itbiren, iban-d i wid merra i s-d-izzin d agerfiw aberkan. Acḥal i yenneḥcam, yerna iruḥ-as nnif-is, yufeg yusawen deg ṭṭejra ad ijmeɛ iman-is, ad ixemmem acu ara ixdem. Azekka-nni, agerfiw-nni ikker iruḥ ɣer ṭṭbib ifrax, imi d-sṭiren akk leɛḍam-is. Iḥka-yas i ṭṭbib ayen akk i s-iḍran. Yenna-yas acḥal i yebɣa ad iban d acebḥan am itbiren, amek i d-yuɣ akebbuḍ n rric itbiren iwakken ara d-yuɣal am nutni, ad yečč am nutni. Mi d-ikemmel lehdur, ṭṭbib yesɛedda-yas la visite, yenna-yas: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Ur ikfi ara ad tbaneḍ d acebḥan deg berra. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d itbir, yessefk ad tlaleḍ d itbir, d ayen kan." Ay arrac, tamacahut-agi tesɛa lmeɛna tameqqrant fell-awen. Llan kra deg-wen ittmennin ad tetbeɛem lɛada n yilemẓiyen n lweqt-agi, yeɛni teqqarem iman-nwen d imaziɣen ilan d imasiḥiyen. Teqqarem tetbeɛem ddin n lejdud-nwen itebɛen abrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna ulamma s tameslayt tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, tikli-nwen ur tbeddel ara. D inselmen ay tellam s wul. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d Ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Wid yebɣan ad awin isem n Lmasiḥ, issefk ad lalen abrid wis sin sɣur-s. Ma ttḥessisen yimawlan-nwen, yella wawal fell-awen diɣen kunwi yebɣan ad tbanem i wiyiḍ iḥeqqiyen. Daymi s unṣaḥ tetbeɛem leɛwayed n ddin, tettẓallam, txeddmem lxir, ttseddiqem imi tebɣam ad tbanem akken i d arraw n Ṛebbi yeṣfan. Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik zdat Ṛebbi? Acu i txeddmeḍ s tuffra? Ula yiwen ur yezmir ad ixdeɛ Ṛebbi. Tikli-inek tezban-ik a gma, acu telliḍ? Taɣuct-im a weltma, tezzenz-ikem ulamma teffreḍ kulci seddaw lḥasanat-nni txeddmeḍ? Yiwet tikkelt, yusa-d yiwen umɣar ɣer Sidna Ɛisa, yessuter-as acu ara yexdem iwakken ara yaweḍ ɣer laxert. Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "Ma yiwen ur d-ilul ara seg yiwsawen, ur yezmir ara ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi." Tecfam ayen i s-yenna ṭṭbib ifrax i ugerfiw-nni? Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d yitbir, issefk ad tlaleḍ d yitbir. Ad tesɛuḍ ul n yitbir, imiren tikli-inek akked tameslayt-ik ad beddlen. Akken i kan ara ẓren, ara amnen medden telliḍ d yitbir." Aytmaten d tisetmatin Leqbayel, ama d imeẓyanen ay tellam, ama d imɣaren, Ṛebbi ur iqebbel ara tafawet n lxir ittɣummun ayen yumsen di tikli-nwen. Ibɣa ad ken-yerr d lxuluq ijdiden yeṣfan seg wul armi d berra, s wayen tellam, s wayen teqqarem. Ala d igad-agi iqebblen ṣṣfa n Ṛebbi, ala d wid ittẓallan am Sidna Dawed: "A Ṛebbi, xleq deg-i ul yeṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden", ara yettuqeblen gar lmumnin iḥeqqiyen i yefda Ṛebbi. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen s lmaḥibba, yatni lkul d lɛali-ten s lmaḥibba. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu. Ad ten-isseǧhed akk am uẓru s lmaḥibba. Mazal-aɣ kra n lweqt ad awen-ḥkuɣ taḥkayt nniḍen ɣef yiwen ufrux. Tagi d taḥkayt n ṣṣeḥ, mačči d tamacahut kan. Imken llan wid i tt-islan ayagi di nnuba-nneɣ. Illa yiwen uqcic iḥemmlen ad yeffeɣ kul ṣṣbeḥ ad inadi ifrax ittwaṭṭfen deg tiqellaɛin i yessers lɛaca di tibḥirt n baba-s. Yiwen wass akken yufa afrux deg taqellaɛt, icudd-as kra n ṭṭelqa i uqjar-is, iwakken ara ilɛeb yis. Ad t-iserreḥ cwiya, dɣa mi ara yebdu afrux-nni ad yafeg iwsawen, aqcic-nni ad t-ijebbed ɣer deffir. Fiḥel ma nniɣ-awen ay arrac, imi akken i txeddmem ula d kunwi. Ma d afrux-nni meskin, qrib i s-iffeɣ ṛṛuḥ. Iqerreb-d yiwen urgaz ɣer uqcic-nni, yenna-yas: "Efk-iyi-d afrux-ik." "Ala," i s-yenna uqcic, "afrux-agi d ayla-w. Lameɛna ma tebɣiḍ ad k-t-zzenzeɣ." Iḥṛec yak. Argaz-nni imuqel ɣur-s s lḥanna, yenna-yas: "Irbeḥ, ax iṣurdiyen-agi. Tura efk-iyi-d afrux-iw." "Xaṭi, d afrux-iw nekk," i s-iǧaweb uqcic. "Xaṭi," i s-iǧaweb urgaz-nni. "Ɛni ur t-uɣeɣ ara? Tura mačči d ayla-k i yella, d ayla-w." Dɣa yeṭṭef-it seg ufus n uqcic-nni, iserreḥ-it. Afrux-nni yufeg yusawen di lehwa, iruḥ. Tura ay aqcic, i s-yenna urgaz-nni aberrani, qqim ɣef uẓru-agi ad k-ḥkuɣ lmital. Am akken teṭṭfeḍ afrux-nni di taqellaɛt-ik, i yebɣa ad k-iṭṭef cciṭan. S lmital, ibɣa ad k-icekkel s uḍar, iwakken di lweqt mi tḥesbeḍ tserrḥeḍ ad txedmeḍ lebɣi-inek, ad k-ijebbed ɣer deffir, ad k-yini telliḍ d ayla-w. Lameɛna yella win yebɣan ad k-iserreḥ. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit, ixelleṣ mačči s iṣurdiyen, lameɛna ifda-yak s idammen-is, iwakken ara k-iserreḥ seg ufus n cciṭan. Alaxaṭer am akken i d-yenna uqcic-nni, afrux-agi d ayla-w, ara d-yini cciṭan fell-ak, fell-am, mi ara d-iqreb Sidna Ɛisa. Lḥemdullah d Sidna Ɛisa i aɣ-ifdan s idammen-is, ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub, iwakken ara aɣ-iserreḥ seg ufus n Cciṭan. Yerna d Sidna Ɛisa iǧehden akter n Cciṭan i t-ittaggaden. Kunwi ay arrac, kunwi diɣen s imawlan-nsen, tfehmem lmeɛna n lmital-agi fell-awen? Tfehmem lmeɛna n tamacahut tamezwarut diɣen? Aql-aɣ akk am ugerfiw-nni d iberkanen deg wulawen-nneɣ, ayagi d ccɣel n Cciṭan deg-neɣ. Ulamma nebɣa ad nban d icebḥanen zdat Ṛebbi, ur nezmir ara ad nbeddel ulawen-nneɣ, ɣas neffer-iten seddaw lxir-nni nxeddem, ala d Ṛebbi i izemren ad aɣ-ibeddel. Llan wid iqqaren ul-iw iṣfa, lameɛna awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d ma neqqar ur nesɛi ara ddnub, nexdeɛ kan iman-nneɣ. Tecfam i tbir-nni meskin? Ṛebbi iqqar-aɣ-d lijaṛa ddnub d lmut. Ṛebbi yeẓran ur izmir ḥedd ad isellek iman-is, iceggeɛ-d Sidna Ɛisa, ixellṣen ṭṭlaba n ddnub-nneɣ s idammen-is, iwakken ad aɣ-iserreḥ si taqelɛet n Cciṭan. Ɛni ur tebɣiḍ ara iḍ-agi ad as-tessutreḍ i Sidna Ɛisa ad yili d ameslak-ik, ad k-ibeddel, ad k-iserreḥ, iwakken ara tedduḍ mebla asteɛmel, s ṣṣfawa d lḥeqq? Amin. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a, Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n buṣiya. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a, Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n buṣiya. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura, siyat-ik ad ten-imḥu. Tella yiwet tektabt isem-is Le Cœur de Jacques, ara ceggɛeɣ i umezwaru ara iketben ddurt-agi. Ala yiwet ay sɛiɣ. Ihi ɛejlet, ddmet stylo, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun ay arrac, ad awen-ḥkuɣ taḥkayt taneggarut ccher-agi. Ihi, ɣef lweqt-agi, lḥedd i d-iteddun. Azul fell-awen, ad wen-ibarek Rebbi. Win iteddun d Rebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Rebbi am iḍ am wass. Rebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Rebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekkeṛ, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi ara t-ijeṛṛeb, Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is.